Hello everyone, ngo Chitralekha Doley, sé kato ngok lédílo dung makeup artist Bikash da. Appíngé kindak ngolukké Mising Youth Festival ila dungai supak ingap tobo, odok program appídok makeup kídém Bikash da abu ika. Odok kílí lamkolém kato élé Kanam Cottage lo ngolu dungai. Ngoluk sé Mising Youth Festival do ngolu okoko program ém ikan édémíng nolum léngkan kupé émna idung. Édém léngkano madapé ngoluk dungko sé cottage ém léngkan poye, aipé kangkandak sé Silapathar Kareng Sapori lok Eco Camp, séko séko gíkítun kindungai pé, longkotu appíngé katopé Youth Festival do gídak do. Aipé kangkandopé room sé dung, room dung mote lokké aloi gímílo kanggo bola ngolu dubo laye, odokké dola tíla daksin kangkanop restaurant é indung, sé kato room sé éddíko kangkandakji, so ngoluk konéng kídídé dung, ngoluk artist konéng kídídé dungai, odokké sé kato porda sém yirgela sé lamko sé balcony é sin dung, kangkanopé sokké view point dung, Bogibeel dém kabekdak, odokké Youth Festival iko program iko dém sin kangkanopé kabekdak, aipé dungkandak jega sé kangkíto. Odokké bílí kasut kalula kabek namba Youth Festival iko dé, aipé kangkandopé kabekdak, mobile do supak aiyop kanggap lamapé idung. Odokké aradém léngkan tobong supak sém kato bahir sokké éddíko kangkandopé motuji, ajuné building é, kaikbé eta room ko dung, talate eta room ko dung, aipé kangkandak kangkíto. Sémpé ngolukké aniní so ainé resort dupé mílo ngolu mote lokké ajoném gíbolangkula jega sém kanggo bola duman bokupé aidak, odokké sé kato ngolukké sopané konéng kídídé sin gípí dubo. First longé do jihetu ngolukké program kamangai, émpila ajoko sémpé rokom do dora sugela, appíngé lékkopé soir suka, soir sugela yumai dom ngolu program kanam légang appíng gílenka kato. Odokké stage sé sin aipé kangkandak kangkíto, aipé bottala idak stage sé. Ngolu gípíla ajoko tela dudak lédudomé fashion show start kang, sé kato traditional round sé éddíko kangkanduji kangkíto, ngoluk Mising ege kasor kídí sé angkopé kapodak nam pidak, aipé colorful la, aipé kapodagai yumadém, odokké sé ajoné kowo sé sin participate dagai, bísin prize pato, odokké winner anyi dé, Mister dém pato Jonai sokké, odokké Miss MYF dém pato Dhemaji bokké. Odok lédípé ngoluk Mising réngam sokké ayanam Shédí Melo, bísin gídagai, sé kato bík gílennam sé, bíkké program dé sin aipé kapodagai, aipé tatpodagai. Sémípé yumadém Shédí Meloké nitom monam tatgela gíyatuku, odokké sé next yumé, mane MYF dok third yumé, sé yumé sém ngolu appíngé léko gela Talent Studio dokké songka, élé kato mane Smriti bai bí makeup ila dung. Ngolu Talent Studio dok sonam dém kapé lengela lékopé songkaji édém kapolai. Ngo makeup ila lena bampé émna idak dopé élé kato, manam Smriti bai bílang Kangkan bai bí soir sutíla dungai, jihetu yumadém aiyopé sopanam émna. Buluk soir sunam dém kanggela ngosin somapé dula tomang, émpil ngosin ajoko soir sukaku. Odokké sé ngokké final look, odokké sé Borkha, ngolu ganam sém ajoko angudopé gatung, normal ege kasoringém gatak, émdaggom ajo angudopé gatung, kapé gatun ajok lédípé nolum léngkanye, odokké sé ngolukké Tilok Doley kaiké wife, baideu ma appíngé kangkindak, bí aipé kangkandopé aipé yoga ijodak. Supak ege kasor ganam design sém léngkan bidung, sé kato, agoddom sémpé ege kasorém gadagai, édémí pila ngolu supak gatung, jihetu ngoluk sonam dé lekelok nitom kídídém, oi nitom kídídém langkum sugela lékong kopé songka. Odokké élé kato, ngolukké Ornob bílang Tiger bísin soir sutíla dungai, ngolong soir sumang, appíngé program ako ladak lédudom sémpé soir sutíl dudak, aiyopé inam légangé. Appíngé aiyopé lengela, soir sugela, ajoko dora supongka, jihetu ngoluk songgela, apin dorak dopé bojeko deri eku émna. Ngolu lenabla RC so kasutonam aipé kapodopé kasutagai, nolu lubilangka ngolum kapé kadoji. Appíngé kangkanopé lenap gela dora tíra sugela ngolu mépo mépola gílenka, odokké kato gílendanna amik do okai ala dung émna Bikash da bí lapak bika, bí aipé aidak makeup igela appíngém kain subila dudak. Sé Mising Youth Festival sopé séko séko gíkaji appíngé kindak, aipé kangkandopé decoration itagai, gímanola kamanol dungkandagai. Odokké sé ngoluk sonam so bojerungko ngolukké sojon panam ko konéngém goktungai, édém sémpé gari so ngolu gíbola gíka kato. Gípídanna Dalimi baimé ríksuto, dekko din lédupé ríksulangkula aipé mépokang, odok lédupé ngolukké bayo kaimé sin ríksuto, bísin gídung kato. Dalimi baimé ríksula luposul ludodém sé kangkíto, ngok galu garado bí galagdém yualígladung ansídag émna. Aropé yumodém aipé ansídagai. Odokké lékoda sé kangkíto stage ém léngkandung, aipé kangkandak kangkíto lighting, color, stage dok space dé sin aipé bottédak, aipé kangkandaka stage dé. Gíala appíngém ríksula luposugela supak appíngé síkír síkírpé jinna gílendubo songkolo, so kapola appíngé kapé ngolu sotoji. Ngoluk talent studio dok program dém ingabdagla dudam Priyanka Bhorali bí gísadagai, bík program dosin ngolu mépola dekko somanto. একেলগে সকলোৱে। Singer program kídídém kangabgela ngolu reel monam légangé ajjoko gílenka, sé kato Mising ukum kaik do keeper donam mínamé édduko kangkandan kangkíto, sém kanggela ngolu dulangai tomang, émpila ngolu yira yira so video moka. Appíngé reels mogela ngolu apin dokolo gísangka ukum sopé, sé kato Mising ukum, édduko ngoluk Mising ukum kídí sé kangkandakji, kapodopé mola dumíl sémyang dungkanya nokkosinei kamang émna lupayé, odokké sé kato kunnam apin ékkam nokké éddík dokandan kangkíto. Ngolu longé dokkabo practice ila lenna program dém ingabdag dopé dekko yumakang, édé yumado ngolu aipé apin kono langkula aipé dopé dopé doto. Appíngé lékkopé dogela édé yumadém sin gíyanggekula, odokké sé kato next longé, mane sé ngolukké Mising Youth Festival dokké last longé dogai. Rokom dém darobgela ngolu ako édé last longé dokképé ngolu ready nam légangé sador pirkolo sé balcony sop gílendung, ilo lamkude borokha butu sador pirai dubong. Odokké kangkíto balcony sé kangkanopé donyi kangadak, aipé dupodak jega sé. Sador japi panam japigela ako ngolu sémpé dorasukolo restaurant dopé gílenka, Eco Camp dok restaurant. Lamkude sémpé idak, arangkadé mitpansula ngo video itomang, émpila nolum léngkannatomang, aradé aipé kangkandak. Lamkusé sémpé donyiso tenmangela breakfast ipodak, émpila ngolu lamkuso tetka. Odokké lékato Smriti bai bísin video mola agom lullungai. Sé kato ngoluk donam dé plain paratha odokké sabji, aipé dopodak song monam kídí désin, dungko sé kapé idang donam désin édémí paidak. Rokom dém ngolu dorasugela lodísém kapé lendungan édémí pako lenkaku. Ngolu Mising Youth Festival dok last longé do régum songka, régum dok lotta somandém, lotta somando ngolu sémpé gíka, élé kato Omé bai bísin songka. Last longé dém ngolukké anyiko program dungai, first pé dungai régum sonam, lotta soman, odok lédudém dungai yumadém artist lokké, édémsin léngkanyé, supak ngolu first pé kapolai régum sonam sokké kapé lengela kapé songkaji, odokké sé ngokké final look, kangkíto makeup idak lédudém ngaipé kangkandopé kasodak, nolu lubilangka kapé kadoji, odokké ngolukké Dorina bai bísin lenapgela ílí telladung kangkíto. Régum sonam dém ngolu longé dobo sopé émtagai, émpigela program dé yumé kangku, émpila Mising ukum sopé gíyala ngolu ako apin dora supongké kangkuto, aipé kangkan dopé motung. Odokké okolopé gídaggom sémpé asin angoné ayaném ríksudak, aipé mépodak sém bulum kabek sumílo. Apin dora sula gíyalangkula sé kato Rupali bai bulusin dungai, bojéko tella luposudak lédudom ngoluk régum sonam dé start kang, supak kapolai ngolu régum dém kapasongkaji. Ngolu régum songabdak lédudom régum team ém sémpé appun kokki boríksutak akui aipé mépokang. Odokké sé kato ngolukké artist lokké main program, odok légang ngo sémpé lentagai, kapé kadun lubilang ngo dan kangkan dopé kasudung. Ngoluk program dé start o madapé singer kídídé nitom mola dungai, émpila ngolu ajjoko ira soman pongka. Sé kato Mopi bai, bímsin dekko din lédupé nolu appíng kabek dungkupé, ngolusin sémpé kabek langkula aipé mépokang. Sé ngoluk artist lok sonam program so ngolu agaké gan nok hook step dokki ngolu entry ipongka, édémíng supak appíng kapolai. Ngoluk songabdak lédudom Assamese lokké aipé famous né singer Achyuta Borpatra bí gídagai, bík gan kídídosin ngolu dekko mépola ira somanto. Sémmípé ngolu appíngé Mising Youth Festival lok 4 din do appíngé mépola lékopé program ito, aipé mépokang. Sémmíng nolum appíngém léngkanto kapé katon lubilang. Odokké rokompé darop danna ngo Bugori pírka kato. Rokompé daropla kunéko dolíngkang, yumadom aipé deripé dara. Odokké sogíngké silo ngo Majulipé gídak, Majuli Loliti Morang dolupé. Ali Aye Lígang yumadom ngokké Mising theater ko dung, odok légangé silo gídakbong. Appíngé Loliti Morang dolung ruido éddíko Mising réngam duji appíng gíkumsula ngok Ali Aye Lígang yumadok Mising theater dém gíla katéka émna kumpa líkdung sogíngké. Odokké appíngém ngok natok inam dém video mola léngkanyéku. Odokké silok video sésin séggobo, lékon video do ako ríksulangkupé. Bye bye.